Liŋ täämɛ rɛy dhuaar rɛy lɔɔkä kɛɛliw kä IO kɛnɛ kumɛ kɛ mi ci rɔ lat ni pan kɛ thia̱a̱ŋ amäni mi ciɛ kɛn täämɛ kɛ run waŋ mɛ. Amäni pek cäŋ da̱a̱r ɛmɛ kä bia jɛ ciɛɛr. Palɛ ɣäkä ɣɔw cɛ kɔc tɛkɛ kil nyin ŋuan. Min ci tuɔɔk rɛy dhuaar rɛy lɔɔkä ɛn walɛ nikɛ pek kɛ thia̱a̱ŋ ci ji̱ IO cikɛ jiɛɛn ce̱tkɛ mëë canɛ na nɛ rɛy dhuaar kä Pieri. Man ŋɔl ŋɔl Pieri kä Uror County. Ci ram na la County Commissioner Uror cɛ ruac ɛn ɣöö nɛnɛ nɛy tin kɔn bi cikɛ dee ni kɛ nɛy ti ca duba bi kuɛn ɣɔw. Täämɛ ci nɛy tin kɔn la ji̱ IO cikɛ wee wäpä guɛy jɛ kä Uror kui̱ mi ŋuɔ̱tdɛ mi tɛ tom tom thi̱n ani ɣöö banɛ ta̱a̱ na nɔŋ bi wee kɛ jɛn walɛ. Ba bɛ kam yɛn kɛ gua̱a̱th nhial bi ben ani ɣöö guɔ̱ɔ̱rä kɛ kɛn tin kɔn nɔŋ bä la̱t yɛ. Nɛy tin kɔn la ji̱ kumɛ kä IO kä kumɛ kä Yuay ca liŋ walɛ mi naan ca la̱rä ni kɛ mi warɛ ɣöö ci gaat in kɔn la gaat Nuäär kɔn rɛydiɛn ti la gaat Uror a rɔ̱diɛn woc cikɛ jiɛɛn jiɛ wä ciëëni. Ci nɛy tin kɔn tin, mal mi gɔaa lɔŋ dɛŋ. Ci nɛy tin kɔn tin ci duɔth cikɛ la gaat Ja̱a̱n tin kɔn la pure Ja̱a̱n tin kɔn la gaat Ja̱a̱n pany panykiɛn kɛ kɛn kɔn ci duɔth rɛy riakä Yuay kä gɛ̈ɛ̈dɛdiɛn. Kä lat kɛ jɛ bä wen ɛnɛ yi tha̱a̱ŋdiɛn cikɛ wä wä tha̱a̱ŋdiɛn kɛ wä wa mi kual kɛ rɔ̱diɛn wä kɛ wä kui̱ mi wä kɛ dup pa diɛɛdi. Nɔmɔ malum mi nan in ci ben kä dhɔr kä Uror County, ce̱tkɛ mi yan liŋ pan gar mi cuali gar ko̱r gal wa gua̱n ka yɛ mi duŋ di̱i̱t mi ciɛ dee mi rɛ ram mi dee nyun ŋɔa dee kɛ lät. Ko kɛ nɛy tin kɔn la ji̱ kumɛ tin kɔn nɛy tin kɔn la ji̱ IO tin kɔn jäl kɛ gaat dhuaarä wi̱ni mi kɛ nɛy tin kɔn kap kɛ kumɛ kɛ nɛy tin la gaat dhuaarä wanɛ mɔ tekɛ kɛ ciɛ man kiɛ ruac ɛ pan ɛ kɔn lat ɛ wee yɛn nɛy tin kɔn la Nuääri tin la gaat ciɛ da̱k kä gaat ciɛ mac kiɛɛr kɛn ciɛ lɔr jɔk kɛ ciɛ man nyaŋ ruac jɛ bia wur ɛmɛ bia jɛ luäk kɛ mi nan dɔ̱ŋ lätdɛ. Ci na wä rɛydɛn täämɛ guɛy jɛ wur mi la cuali gat ko̱r gat luaak, guɛy jɛ kɛn ɛn gat rɛ ka̱n ɛ pandiɛ ɛn gat rɛ pandiɛ ni thok cieŋ tɔ̱ŋ yikɛ loc ni dho̱rikiɛn. Duŋdɛ ɣöö nɛnɛ nɛy tin tɛl kɛɛl ɛ kɔn ɛ ŋot yɛn nɛy tin kɔn la gaat Uror nyaakɛ ni kɛ lui̱k yɛn nɛy kɔn la ciɛ mac kiɛɛr kɛn ciɛ luɔr jɔk. Ɛ gaat ɛ kɛ ci li̱w. Nɔmɔ ɛ duŋ Uror bä kulɛ luny thi̱n täämɛ duŋ Uror jɛn ci ko̱r cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ tuɔɔk ɛn walɛ nyɔk kä Nyirol County. Dhɔr la cuali Riaŋ, Ciɛntiaŋ, Buma, Nyambor Payam kä Nyirol County. Ko̱r cɛ tuɔɔk ca nööŋ ɛ jɛn cuer inan cuali Bol Makuei kɛnɛ garman ni Patuut Kɔan Duŋ Jiääk, kɛ wäl nyä tëë ca rɔ̱diɛn bar kä wa̱a̱ ca rɔ̱ la̱th ɛ gɔ̱ŋä nɔmɔ ca ko̱r tuɔɔk ɛ walɛ kɛn kä Nyambor Payam kä Riaŋ Buma. Ca nööŋ ɛ kɛn wä run kɛ pek ruɔ̱n waŋ kä ca kɛ joc kä ka wiee kɛ wiee nɛ Bol Makuei guɛy jɛ ɛn täämɛ. Jɛn cɛ mi ciek ɛmɛ danɛ cɛ kɔŋ lät kä ji̱ Ayöt jɛn cɛ nyɔk ɛ walɛ mɛ. A jɛn cɛ nyɔk ɛ walɛ mɛ, mɛ dan mɛ ci Makuac Tut mɛ cɛ rɔɔdɛ jiɛc ɛ wen ɛnɛ jɛn bɛ jiɛɛn ɛ Makuac wɛɛk ɛ go̱o̱r ɣöö derɛ gaat ti la gaat pan gaat derɛ kɛ wä lor. Kɛ ta̱a̱ kɛ dan ɛ nyieeny kɛ naath kɛn ta̱a̱ dan ɛ nyieeny kɛ gaat jiök gaat naath ɛ rɛ kɔn te nak ɛmɛ jɛn derɛ jiɛɛn derɛ wä kä Kor Puluth kɛ PG. Cuɛ jiɛɛn cuɛ na wä yuan mac rɛy gan wäär. A jɛn cɛ nyɔk ɛ walɛ mɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ wɛɛk kä Uror County kä dee ni ɣac ɣöö la kap kɛ ko̱r thi̱n. Cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ jiɛɛn cɛ wä ben cɛ na cɛ cap ti la muɔth inin. Cɛ kɛ bi nyɔk kɛ duec mac rɛy dhuaar kä Nyambor Payam kä Riaŋ Buma. Nɛmɛ cɛ tuɔɔk walɛ kä Nyirol County ci Bol Makuei cɛ rɔɔdɛ nyɔk. Kulɛ kuɛl ɛ wä kä yɛn nɛy ti kɔn la gaat Nyirol kɔn ti rɛy dhuaar. Kɛ ɣöö yɛn ɛn täämɛ cɛ lɔ kä luɔl lɔ duacni yɛ mac yɛn cap. Cɛ dee ni cɛ kɛ päl kɛ ɣöö jɛn mi ram mi go̱o̱rä kur kumɛ derɛ cu jiɛɛn derɛ ben kä headquarter. Ni kä Nyirol headquarter dɛ, derɛ cu ben käp derɛ lɔ duac mac mi kap kɛ jɛ kɛn derɛ kɛ cu nyuur thi̱n. Mi luni wen ɛnɛ jɛn, ɛ mi go̱o̱ri wen ɛnɛ ba dhɔr nan la dhɔr ciɛn yɔl in di̱i̱t nan ba dä. Jɛn nan ɛ go̱o̱rɛ. Cap dɛ nɛmɛ cɛ pëël kä jɛ, ca kɛ juɔc kä ɛn täämɛ guɛy jɛ ɛn wä ki̱t bi wee ben ɛ wä bɛ ŋot kä Padiŋ bä. Ca bi la̱r yɛ ɛn täämɛ, ba bi la̱r yɛ walɛ, ca kɔŋ jɔl kɛ juc. Ɛ ca juɔc ni kä Yöt. Yɛn ji̱ Yöt yɔm wee wee kɛ pa̱th jɛ däär ɔ, kɛnɛ Patuut Kɔan Duŋ Jiääk. Kɛ ɣöö kɛn kuec kɛ ŋɔak, kɛ ja̱ŋ ki cam jiɛc ti thimɛ ŋa̱c kɛ kɛn. Kɛnɛ Patuut Kɔan Duŋ Jiääk mi wakä wä juɔc kä Padiŋ. Yɛn ji̱ Mogo. Kɛ Payam in dɔ̱diɛn an thiek kɛ yɛn wanɛ mɔ. Mu yɛn kɔ liŋ wee akɛ juɔc kä Padiŋ pa̱thɛ kɛ. Pa̱thɛ kɛ cäŋ tëk kä yi̱ tëk. Kɛ ɣöö cap idan a kɔŋ cap yɛ kui̱ny yɛn a nyɔk cap lɔ wun täämɛ kɛn. Ta̱a̱ ŋa̱c wä ji̱ ɣac wä ko̱r kui̱ mɛ ca cikɛ lɔ ben ɛn Bol Makuei rɔ lɔ nyɔk group kɛ nɛɛkɛ ti tɔt. Cikɛ ben ca na bɛ nyɔk mi yuat kɛ na mac ɛ kɛn. Ɛ jɛn cap ɛ ca kɔŋ cap ɛ kɛn ɛ nɛ mɛ Makuac Tut i̱ wɛɛkɛ kɛn ɛ nɛɛkɛ. Wa Gaa-jiök lorɛ kɛn kɛ ko̱r ɛ dan ɛ wee kui̱ mɛ cuɛ na lɔ yuat mac jɔw. Cuɛ ko̱r cuɛ wä jiääk. Nɛmɛ mi wä yɛn ɛ wä liŋ i̱ yɔ ca kä wä juɔc rɛy dhuaar kä Padiŋ ɛn caap ti kɔn ca bi duac mac mɛ nan. Cuɔrɛ jɛ wä päl yɛn ka wä diaal ŋa̱a̱c jɛ a ci cup rɛy rɛ̈ɛ̈k kä yöt. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th nan la gɛ̈ɛ̈dädiɛn nan ca jiɛɛl a ɣöö jɛ rathädiɛn in di̱i̱t bi ram rɔɔda bar bɛ wä loc thi̱n, bi ram rɔ bar bɛ wä loc thi̱n. Nɔmɔ cɛ tuɔɔk walɛ rɛy dhɔaar kä Padi̱ŋ, kä Padi̱ŋ kä Payam in nan la cɔal i̱ Nyambor, kä Riaŋ ciɛn tɛm Boma. Ca kɛ jo̱o̱c thilɛ tathir mi ca lat ɛ kɛn, lakin kɛ ba ti muɔ̱ny muɔ̱ny kɛn kɔn a lat ɛ kɛn. Lakin ca kɛ jo̱o̱c kä guɛy jɛ. Bɛ bɛy kɛ kɛ gua̱a̱th tɔt bi wee ben ɛ kɛ ɣöö kɛn ca mi kual a lar kɛ jɛn gat ko̱r kɛ luaak gua̱n ka im nan cam jɛ inan. I̱ jɛn ni i̱ kɛ gabal i̱ kɛ cie nak i̱ kɛ mur ti bä bɔn kɛn ba bi den i̱ wuror. Kɛn ca kän kɛ wä kar i̱ cieŋ kɛn ku lo̱c yiëë wee tɔ mi cikɛ wä kɛn dee a gɔaa kɛ ni ciɛ nak dee nhɔɔk kɛn gua̱n ka yɛ kuth ɛ lɔw kuth ɛ nuɔri kɛ kuak kɛ ti la yio̱o̱kɛ. Kuth ɛ nak kɛ yio̱o̱k ti la yio̱o̱kɛ kɛn ɛ bul ma kuëë. Kɛ kuɛl guic kä kɛn dee rɔ̱diɛn kulɛ bar kua na lɔ nyɔk kua gal lɔ nyɔk ni kɛ dhɔr ma ba kulɛ lɛl ba ŋun lɔ cam kɛ rɛydɛ kä kɛn cam ni pa̱ny nuɔrä kɛn. Ko̱ŋ ji̱ kum dhɔr thilɛ kɛ kuat ila go̱r kɛ kɛn cam ni pa̱ny nuɔrä ba ŋa kɛn. A min bia ŋa̱c ɣöö nɛnɛ kɛn cikɛ yiëth ɔ walɛ, cikɛ lɔ jiɛɛn ca rɛ cieŋ lɔ duac mac ɛ kɛn kä Riaŋ Payam kä Riaŋ Buma kä Nyambor Payam. Ca wä duac mac kä ca kɛ luɔc jɔw ca kɛ jo̱o̱c kɛn täämɛ ci ŋuɛ̈ni kɛc ka thi̱n. Bul ma kuëë ca bi liep ji̱ ɣac ɣöö ba lɔ jo̱o̱c ɛ kɛn ŋuɛ̈ni kärɔɔdiɛn, lakin kua̱c li kui̱ ka wuɔr ŋuɛ̈ni gaari. La go̱o̱r ni di rɔɔd moc gɔk di wur kɛ kɛn ɛn gaari. Di wur kɛ kɛn ɛn. A go̱o̱r di rɔ moc gɔk di kula wur kɛ kɛn. Kum wac ɣöö juɔc cɛ bi tëk ani ɣöö nöp di mi gɔaa go̱o̱r jɛ kɛ yɛn ji̱ yöt. Kum wac juɔc yɛ kɛ ɣöö bɛ ŋuac dhɔrun. Jɛ ŋuan nan bɛ ŋuac thi̱n kɛ ɣöö kui̱ mɛ nɛn wëë kɛ pathayɛ ca wä gäc ji̱ ɣac ɣöö ɛ kui̱ mɛ kulɛ yuan ma jɛn ba kulɛ joc thi̱n ba wä nyɔk ŋa̱ kui̱ wëë ko̱r kɛ luuthi. Ba ŋuac bɛ ŋuac yɛ yɛn ka wä yɛn wä jɛ gaat cuɔr jɛ päl. Bol ma kuëë kɛnɛ Patut kɔn duŋ jiɛ kɛ wäl nyääk. Cuɔrɛ kɛ päl kɛ wä kɛ ja̱a̱ŋ di nak kɛ gawäär nak kɛ lɔw nak kɛ gawäär nak kɛ lɔw kɛn. Kɛn i̱ yɛn tɔ̱ dee kɔn kɛ lɛl ŋuɔ̱t rɛy dhɔaar mi Kuoth kɛ ka̱m yɛ dee yɛn kɛ lɛ päl. Nak kɛ innocent ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri thil mi ŋa̱c kɛ kɛn. Kɛ ɣöö banɛ buarɛ kɔn ba ku lɛt ɛ kɛn gaat kɔn ban kɛ kul nɛn. Ɛ täämɛ rɛy ja̱a̱n kɛɛliw nan tekɛ Jɔŋley kɛɛliw bitdɛ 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 thilɛ mi ci tuɔɔk rɛydɛ. Kualɛ guiy ni lɔw kɛn kärɔ̱diɛn kuarɔ̱diɛn lɛ näk kɛ i̱ ɣän kumɛ i̱ ɣän ŋa̱c ɣöö ɣän kumɛ ɣän ŋa̱c ɣöö ɣän kumɛ ɣän ŋa̱c ɣöö. Ca guiy ni ɣöö nɛnɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛn täämɛ lëŋ ɣöö plandiɛn ca lath lät ɛ kɛn. Thilɛ kɛ yio̱w di ka̱m kä ɣöö thilɛ kɛ kuän mi ka̱m kɛ kɛ. Ɛn kumɛ mi kual ɣä banɛ kɛn bi kula kumɛ kɛ kɛ gaar ɣän kuec jɛ mäni mi ciek kɛn täämɛ. Kä ram nan ku kua kumɛ lɛ cam la muɔc kɛ yio̱w a Bol Makuëë. Kua la muɔc kɛ yio̱w ɛ walɛ. Ɛ jɛ ram nan kua la muɔc kɛ yio̱w ɛ walɛ. Bɛ kulɛ bi nyɔk käm nɛy tin kɔn tin kuec kɛ ŋu. Ɣän nöp döm nan bä nöp ni yɛ yɛn caap ti kɔn te kä Padiŋ. Yɛn caap ti kɔn te kä Padiŋ. Cuɔrɛ rɔɔdun mat kä mi kui̱ yɛn tharɛ. Bol Makuëë lätdi ni mi ŋäc yɛ ca rɔ̱diɛn duɔl yio̱w mëëdan ŋän näärɛ ni Bol. Kä näärɛ ni Bol Mel mɛ kan ni yɛn. Ca rɔ̱ duɔl yio̱w. Täämɛ bɛ jiɛɛn mi wee wä kään wanɛ mɔ ca inäk bɛ jiɛɛn bɛ wä gua̱c yio̱o̱ni kɛ gua̱t i̱ gaat kɛ thi̱n bɛ wä tɔ̱ɔ̱c. Yɛn ca bi kɔn la ca Padiɛŋ diaal wä wi̱ni. Na yɛn ca bi kɔn la ca Padiɛŋ diaal wä wi̱ni. Mɛ yɔt yɛ rɔ̱dun kä mi kui̱ yɛn ɛmɔ. Dɔŋ di kɔn ŋän mäni kɔn kɛ gaat kɔn bia wä wi̱ni. Kuɔ̱ŋ nɛy ni kɔn wä gaak kɛ yɛ kɛn Gabal diaal kɔn, Jinyral diaal kɔn, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ ci wac dhɔ, mal Rebecca. Kɛ nɛy tin diaal kɔn ila, ti nɛy diaal kɔn la cap Gabal diaal kɔn, cap Jinyral kɔn bi yɛ gaak kɛ yɛ. Yɛn tämɛ cikɛ gaak kɛ yɛ wal ya lɔ yan mac. Bikɛ wäni kɛ yɛn panykun wuɔc rɔɔdun thi̱n. Palɛ Bol Makuëë kɛnɛ Patut kɔn duŋ jiääk. Ɛ kä tɛ̱̈ɛ̱̈ wanɛ mɔ wuɔcɛ kɛ. Palɛ kɛ jiök kɛ ka wuɔc rɔɔdun rɛy dhuaar ɛ gat kä Padiŋ. Rɔ wuɔc kɛ. Padiŋ ciɛ headquarter ka̱n la̱th thi̱n ɛ ŋa läth thi̱n ɛ Riɛk Ga̱a̱c kɛ rɔ a läth thi̱n. Headquarter dee ɣööth ma dee lar Kiir mëëdan la Kiir ɛ ku la president ɛ ku kɔn tin kɔn ti kuakä la ka̱m raar kɛ jɛ ni kɛ 205. Ɛ wee bä wee ma kɔn ti, wee ma kɔn ti, wee ma kɔn ti. Ciɛ dhämän mi ciek kɛn ɛmɛ. Headquarter dee jɛn te ni kä Laŋkeni. Ɛ yɛ ca ka̱ŋ Bol Makuëë thilɛ headquarter mi yak Padiŋ. Ka̱ŋ kɛ ni yɛ kɛn Riɛk Ga̱a̱c. Ɛ kac. Headquarter ŋot ɛ Laŋken. Te mi wee jiɛn ni mi riɛk nhial diaal lueel nyuur ɛ Laŋken thilɛ gua̱a̱m bä wä thi̱n. Ɛn min dee lar yɛ yɛn cap ti kɔn la cap Padiɛŋ wuɔc rɔɔdun kɛ mec kɛlɛ nɔmɔ. Täämɛ yar rɔɔdun ɛ nöŋ nyuɔ̱n mi thiɛ pek. Cia rɔɔdun ɛ nöŋ mi dal dal mi yar dal kɛ jɛ. Go̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bia rɔɔdun wuɔc rɛydɛ kɛɛliw yaŋ ni raan a ci te thi̱n. A jiäk ni Bol Makuëë kɛnɛ dee ni kuɔ̱m Bol Makuëë cɛ dee ni wä päl kɛnɛ gar kɛ wur mi la ciali. Kɛ wur mi la yɔl i̱ ŋa̱t kɛ gat kɛ a palä kɛ gat kɛ ma kanä ni ŋa̱c yɛ ja̱a̱ŋ kɛ ya päl bä. Ca päl jɛ rɔl gat kɛ ya päl kɛn ja̱a̱ŋ kɛ ni luɔr kanä wä luɔr bä. Ɛ wur mi la cuɛl i̱ ŋa̱t kɛ gat patur kɔn nuŋ jiɛ kɛ wäl nyä. Kɛ kuɔt a tem ɛ ku walɛ kä bärkädi mɛ kä buar. Kɛn nɛy yɛ tɔ̱ kɛ kɛn nɛy tin kɔn ba yɛ no̱ŋ nyuɔ̱ɔ̱n mi jiääk mi ci rɔɔdɛ bɛ liɛŋ kɛ yɛ. Cuɔrɛ jɛ nhɔk. Ko̱r in nɛmɛ bɛ cop kä yɛn täämɛ kɛn tha̱a̱ŋ ti beti. Bɛ cop kä yɛn täämɛ kɛn tha̱a̱ŋ ti beti ɛn ko̱r puɔ̱nydɛ. Ni gaat ni kɔn ɛ cia man kiɛn juɔc dɔɔr nan run waŋ dɔɔr wä yɛn duac mac ker yɛn kɛn ni̱n. Täämɛ cikɛ kɛy gabal diaal ɛ kɔn kɛn diaal. Kɛn diaal in täämɛ bikɛ wä kä yɛn. Yɛn ji̱ Padiɛŋ wuɔyɛ kɛ jiök kɛ yɛn a wiaa kɛ yuaar wiaa. Wiaa nyuɔrɔ ni kä ŋa̱t kɛn thɔŋ mi. Wiaa kɛ ma ba kɔ cop kam gan wäär kɛnɛ Lɔw. Kuɔ̱ŋ wä kɛ jɔwaŋ nan, jɔwaŋ Padiɛŋ nan la yɛ ŋuɔc a pathai ba ji̱ a i̱ wä thiam piny. Ba kɛ bok kɛ bi̱i̱ am ni thɔŋ ba guiy ni kɛ kɛ ca ba kɛ bon ni wi̱ni. Thilɛ gua̱a̱k kɛl mɛ bikɛ wee kɛ kɛ. Ba muɔ̱n ɛ ga wäär ba kɔ päth nɛmɛ kuac tuk. Ɛ ɣän ɛ jɛ nan dee kam yɛn ɛmɔ yɛn ji̱ Padiɛŋ ɛ wen ɛnɛ ko̱r ca tuɔɔk walɛ ɛ wun yal Bol Mel kä Nyirol County. Kä Padiɛŋ Payam mi ci ben kä Nyambur Payam kä Riaŋ Ciɛn Tiam Buma. Cuɔrɛ jɛ go̱o̱r ɛ wen ɛnɛ bɛ happen ko̱r tɛm bɛ tuɔɔk kä yɛn tɛm. Bɛ tuɔɔk kä yɛn tɛm bi na wä kä yɛn. Lia̱a̱diɛn ɛmɔ a ca dal pa̱nynikun yɛn ji̱ Padiɛŋ wuɔc rɔɔdun thi̱n. Wuɔc rɔɔdun thi̱n lia̱a̱diɛn ɛmɔ. Yɛn ca na̱a̱n rɔɔdun kɛ mic kɛn ni jiäk in tɔ̱tɔ̱. Kɔn tämɛ cɛ ca bä ni ɔ nööŋ wek nyɔk cɛ kɔ wɛn ni cäŋ te rap ni luaadɛ. Bia cɛ kɔ dua̱c mac baŋ ti nɛy ti ci mac ji̱ kum ti mac dee ini. Te kɛ tɔ̱ ŋɛ ca fi yɛ kɛy kɛ yɛ tɔ̱ kɛ nɔn wɔɔk kä yɛ kä Padiɛŋ. Bia kulɛ lɛl i̱di jɛ mɛ luac ɛ kui̱ mɛ wɛ kä ŋa̱t kä ɛn gɛ̈t ɛ ɣac wɛ kɛ liw jɛ mɔn wä kä ca gɛ̈t mɛ nan te kä pathai ni thiaŋ ca luɔk ni thiaŋ ni kɛ thok thiaŋ cɛ jiɛɛn ca juɔc kɛn jɛ wä ca rɔ bar lɛw lɛwdiɛn ca ŋuac ni kä lɛw lɛwdiɛn ca ŋuac ni kä yuac tɔɔn. Lo̱kɛ ni ɣöö nɛnɛ ma ca kɛ thiap, mëë ca kɛ thiap. Ci cap kɛ jiö cap ti kɔn ca la̱t, nɛy ti kɔn tekɛ pathai ca mi gɔaa ca la̱t ɛ kɛn. Ca kɛ jiö nɛy te pathai ka yɛn ɛ ti la dee in ti te pathai ti la ji̱ kum wuɔc rɔɔdun. Ci nɛy ɛ go̱o̱r. Ci nɛy ɛ go̱o̱r kä pathai. Thilɛ mac mi liŋ nɛy kä pathai mi wak wuɔc rɔɔdun. Mi cia wek kä yöt jɛn car jɛ mɔ wɛkɛ. Mi cia jɛn kä wiak kä yuac ba yɔ jɛ kɛɛl. Ɛ ji̱ kum a iwɛ dee in a iwɛ. Cikɛ jiɛn lɛw lɛwdiɛn mɛ waw thar yɛn wä yuat. Mac kɛl ŋa̱n ɣäm. Dee da̱ŋ ŋuan kɛ mac nan ŋäc yɛn ni cual i̱ dhuk. Thilɛ tik yɛn ŋa tik kɛn kɛn ŋɔc jɛ wu. Mɛk mac wäät bia liŋ walɛ nyɔk nɔmɔ. Ca rɔ bar ni tämɛ ka kä yuac ci tha̱a̱ŋ in ci rɔ ri wi̱c cɛ te ri cieŋ. Thil ram ci wä cop kä yuac ci wä cop ni ɛn gat in jɛ ni ɣän kuäär. Kuäär mi kuec kɛ kiɛɛr bä kɛn riɛk ga̱a̱c nɛɛkiɛn. Cɛ wä wee jɛn kuäär kä kuec kɛ jɛ kɛn cɛ rɔɔdɛ wä cɛ yɛn ci wä cop kä yuac tɔɔnɔ. Tha̱a̱ŋ in diaal in ram wä cam gua̱n rɛy rɛ̈ɛ̈k. Dholi tëë kɔn dee bëë la dholi dhɔaar rɔ̱diɛn ya rɔ war. Cikɛ luac ni mi war thil ram i̱ cop kä yuac. Ɛn täämɛ yuac liɛŋä jɛ ɛn täämɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ta̱a̱ nan bi tɛɛ jɛ ɛn täämɛ mɛ ruac kɔnɛ kɛ wä ki̱n mi a ben nä. Kä dhɔl ɛ pandɛ ka̱ŋ kɛ gat ko̱r gat luaak. Dee i̱ tha̱a̱ŋ ni loc ni pama i̱ tha̱a̱ŋ ni loc ni kä juɛ̈ɛ̈k tha̱a̱ŋ ni loc ni cikɛ loc dho̱ri̱kiɛn ko ɛ ka yɛ mi nan nyuɔ̱th kɛ kɛ. Ko ka mi can wee guic kɔn ɛ gat na gat kɛ nuɔ̱ɔ̱r gat ci gat puɔ̱c kɛ kac gat. Ka nuɔ̱ɔ̱r kiɛɛr yɛn puɔ̱c kɛ kac gat. Ma lɔŋ gat lɔŋ jal biɛl. Jal kɛy biɛl. Gat kɛ na gat ci ka puɔ̱c kɛ kac gat la raan kac mi duŋ di̱i̱t mi car mi car kac mi car bɛ pär kɛ kac. I̱ tin bee ci kɛ dee ni kɛ kum i̱ kɛ gaat ba bi gät ni kuakun ni kɛ ŋu. Kä nɛn kɛ jäl kɛ mäc rɔ ca tin di̱t kɔn nɛn kɛ kɛ. Kä ŋa̱t ɛ kɔn lɛ jɛn lo̱w wä jɛ yɛ. Ku riɛk in di̱t nan kuɛl wä lɛr kä gaat nuäärä. Jɛn lo̱w wä bi gaat nuäärä ba rɔ̱diɛn wä peth kɛ gaat gɛɛt ɛm ti kɔn kula gɛɛt ɛm kula gɛɛt ɛ kumɛ. Lo̱w jɛ kuɛl go̱r wä bi gaat ti la ca bi kul bi yiëë kɛ ji̱ ɣac wä a ram mi ca wä bi yɛn jɛn pɛlɛ yɛn ji̱ wä ro̱o̱. Gat ko̱r gat luaak pɛl lät ni yɛ rial ni yɛ kɛn yɛ näk ni yɛ. Duŋdɛ ɣöö ci Kuoth cɛ liŋ cɛ nɛn ni kacdɛ. Mi wee kän yɛ tit. Wuni bɛ la ni piny. Kɛ mac mɛ kɛ ɣac ɣöö mi a jäl kɛ nä ŋuan ŋuan ci riey bee kɛ nhial ɛ jɛn yum ci bi ret kɛ nhiamdiɛn ɛ jɛn gim. Kuɛ ɣä kään yɔ kɛn cikɛ bee bä cikɛ bee raar mam mi gɔlɔ kɔŋ. Wɛ ɣä kään kɛn cikɛ bee raar bä i̱ cikɛ bee raar nɛnɛ ba kɔ guɔ̱r rɛy kɛ dubab ni. Rɛydiɛn a mi ŋɔɔc ni ɛ bäth kɛ rɛy kɛ nyin kiɛn kɔn tɛ mi ŋɔɔc ni ɛ bäth i̱ wee bä wee a pi ji̱ pu. Ŋɔɔc ni ɛ bäth bɛ guɔ̱r ji̱ rɛy bäth bɛ i̱ muɔl kɔk kä du kɛɛl kuɔ̱ny mi thil i̱ bi na lɔ näk kɛ ca tuuri. Kɛn nɛ mɛn ŋa̱n ni kɔn ba i̱ lo̱ dɛr ba i̱ lɔ wä tɛt piny thil bɛ kɛ guɔ̱r rɛy. Bikɛ lɔ wä ni luaŋ thilɛ duɔ̱ɔ̱r nɔmɔ. Niɛkɛ rɔɔdun kä yuay tɔɔn Rial rɔɔdun kä wuɔc rɔɔdun caap ti kɔn tekä yuac tɔn wuɔc rɔɔdun in caap ti kɔn ya mobilize gat kuer kɛ luɔc luɔc ni lueen thilɛ kuän UN mi bi mi no̱o̱ŋ kä yuac ɛ kac. Thilɛ kuän UN mi no̱o̱ŋ kä yuac ɛ ŋän mi duŋ ti̱i̱t thilɛ yɛ. Ka̱ŋ ni yɛ. Kuän UN ni wä bɛ derɛ wä kä Pathai, derɛ wä kä Pul Cuɔl, derɛ wä kä Pier, derɛ wä kä Mɔtɔ. Mal mi gɔaa lɔŋ. Kɛ kɛn gua̱th ti kɔn derɛ wä thi̱n. Mal mi gɔaa lɔŋ Cɔt Michael. Kɛ kɛn diaal kɔn derɛ wä thi̱n ɛ tɔrɔ. Ti ti diaal ti lat ti mal mi gɔaa lɔŋ, Nyalol, mal Peter, nya Peter. Ɛ ti diaal ti lat ti ɛ kac. Ŋiɛc yɛ kacdɛ thiaŋ a kacdɛ ŋi̱i̱c tha̱a̱ŋ ŋa̱n diaal cikɛ tɛth piny. Ŋa̱r dee kɛn nɛnɛ jiök kɛ ɛ kä yɛn pa̱nykun cia dee wuɔ̱n ɛmɛ ca gɔaa banɛ kɛ lip ɛ kɛ nɛy kɛ cap. Cua dua̱c rɔ̱diɛn mac wä dua̱c thar yɛn mac. Ɛ kɛn ŋa̱r wɛ a kac cap wɛ a kac ŋa̱r dee yɛn ɛ ben näk kɛ luaar kɛ kuändun. Jiök kɛ Bol Makuëë jiök kɛ wun mi la yuɔl gat ko̱r gat a jiök wä dee a kac ruac la dun. Cɛ ŋɔc ti̱ti̱ kɛ kɛn ni kɔn a dɔ̱ŋ go̱o̱rɛ kɛ bä kam yɛ kɛ jɛn gua̱a̱r duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Cɛ tuɔɔk ji̱ ɣa̱c wä ka jäliɛn duɔ̱ɔ̱p nan gua̱a̱r ram nan ba yiëë piny. Wuni cɛ rɔɔdɛ liŋ. Ram ba yiëë piny kɛn ɔ cɛ rɔɔdɛ liŋ kui̱ mëë wëë kä yuac. Nɛmɛ wëë mɛ nɛmɛ te kä Nyirɔl ɛ wanɛ mɛ ti lunh mɛ war. Kɛ gua̱a̱ bëë ɛn täämɛ ma bi cop thiɛn wi̱el ɛn täämɛ. Ca caap lɔ duac ma kɛn i̱ caap lɔ kɛc Bol Makuëë. Kɛ ɣöö Kuoth mi cɛ wee woc ji̱ rɛy nyɔn ni ku kɛnɛ jiäri kɔn lätdi la woc ji̱ kɛ duɔ̱ŋ biɛ nööni ji̱n kä rɔadu. Ci ca Nyirɔl ca päl a wanɛ mɔ. Ɛn täämɛ yɛ lɔ jiɛn yɛ ca lɔ luɔk mi nan ni kɛ thaak dhiec mi nan. Ca joc lakin ɛn täämɛ ci ŋuɛ̈tni ni ku kɛc ri cieŋ kä Nyirɔl ni kä Laŋkɛn ni kui̱ mɛ. Cɛ wä mäni north dɛ kɛ south dɛ kɛ east dɛ ka wen ɛ wäkɛ kä Padiŋ. Cu ni dee ŋa̱c wee yɛ bi ca bi jiɛk kɛn ko ca rɔ lɔ wet ca pin kuɛl wee kuɛl go̱r. Ram mi ciën ɛmɔ mi ya wee wee jɛ ga jɛn ŋa pɛl ɛ gar ga Bol Makuëë pɛl ɛ kui̱. Ciɛ kuɛl la nyɔt, dar ɛmɛ nan ci lɔc wul nyɔt mi ku tɔ diaal la. Kɔn mi gɔaa lɔŋ yal dee ruac. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn in kɔn tin go̱o̱rɛ wen ɛn ɛ ba kam yɛ kɛ kɔr thaak ni bet in täämɛ ɛn Padiŋ. Bɛ cär ni kɛ mi tuɔt kɛ nac muɔl thi̱n. Mi tu nac muɔl mi a wee juɔc kɛ jɛ rɛydun. La yor ni ji̱, yor ni ji̱, yor ni ji̱, yor ni ji̱ jɛ ta̱a̱ nan bi wur kɛ Bol Makuëë in täämɛ. Kɛn gar man ni ba tuɔt kɔn duŋ jɛ kɛ wäl nyɛ kɛ mi la cɔal a Tem Kuɔt da Tem yɛ kua cɔal a Kuɔt da Thɛt. Bikɛ bi wur in täämɛ kɛ gua̱a̱k duŋ ti̱i̱t bëëkɛ. Bikɛ wur kɛ wuɔr mi ma lat jɛ kɛ lat ɛmɛ in täämɛ. Ciɛ mɔŋ cɛ rem ni jɛ. Lakin bia liŋ ni wal. Nɔmɔ ɛ jɛn kualɛ kɛn ɛ dit ma jiök bumɛ nan ɛ jɛn nɛn ɛ duɔɔr ɛ ɣän. Tëëkɛ ni di anap mbai ikɛ ŋu duɔɔr gat yɛn dee luɔ̱ŋ ket ikɔ ɣän di ɣän panan. Ɣän tëëkɛ di̱i̱t mi ca kɛn mëë dan jɛn ma jiök bum mëë cɛ kut tuaarɛ kul nɔŋ ɣän. Ɛ di̱i̱t mi la kɛt ɛn ɛnɛ i̱ wa cieŋ jaak ci ka ja̱a̱ŋ ca rɔ mat Gäräŋ. Yɛ kul wee ji̱ nuɔ̱m ni cuarɛ jɛ liŋ a la cuarɛ jɛ nhɔk mi wiaa wä kuɔ wi̱i̱da dee kɛ wä kuku. Dee kɛ wä kam wuɔr kä nɛ ken tëë ni cɔl i̱ cieŋ jaak yakɛ dee lɛ mat jaak. Mi wä wa duŋ ria̱a̱c dee gat yuɔk nɛ luä. Gat yuɔk jaak ni kä tämɛ cikɛ lɛ kään cikɛ yɛn cieŋ jaak diaal i̱ cieŋ kɛ di̱t jaak ya rɔ woc kɛn ti yikɛ nyuur thɔŋ mi ciɛ man nyaŋ tɔt kɔn ya rɔ put cikɛ wä kä yɛ. Tämɛ bä bikɛ luny jɔk wä thiaani ni mi war i̱ tha̱a̱ŋ niɛn jiɛɛn. Tɔ ni ciɛ mac kiɛn ciɛ lɔr jɔk ciɛ lɔr jɔk ciɛ mac kiɛn bä i̱ tha̱a̱ŋ niɛn rɔ̱diɛn nyɔk kɛ jiɛɛn. Wuni lɔwdɛ kɔn ciɛ jaak ciɛ mac kiɛn yɛn ciɛ lɔr jɔk. Wuni lɔwdɛ kɔn wuni cikɛ dee. Ci nɛy ti kɔn wuni cikɛ dee nɛy ti kɔn. Lɔwdɛ kɔn cia dee yiëë kɛ kärɔɔdun. Lɔwdɛ kɔn cia dee yiëë kɛ yɛn ciɛ mac kiɛn, yɛn ciɛ lɔr jɔk. Cia dee yiëë kɛ lɔw diaal. Kä ti kɔn wänä ji̱ ɣa̱c wä bi yɛ lɔwdɛ kɔn lat yɛn ɛn banä kɛn lɔwdɛ kɔn mi muɔr kɛ ciɛ dak in tiani gat dak in tiani kɛ gap alɛ cikɛ wä kɛ yɛ kä yɛ dee yɛn kä lor dee yɛn ko̱r yɛn luäŋ. Kɛ ɣöö kɛ lɔw diaal kɛ cieŋ kidiet kɛ ɣöö kidiet cieŋ kidiet kɛn wä kɛ yɛ. Ci wä ni bak mi tɔk nan ciɛ man nyaŋ ni kɔn dee yɛn yiëë kɛn yɛn tɔ̱rɔ. Ni wä yɛ rɔɔdun ɣaar mi kui̱ yɛn ɛ. Ɔn gat kɛl ɛ mi cɔal ɛ Akim Tut gat cɛ ŋäc yɛn ɛnɛ ya laŋ kɛn ɛ ya bok. Thok kur jiöön ɛmɔ. I̱ ja ca bä nɔn täämɛ. Ci riey lɔ ben ni rɛydɛ. Ba thɛri kän täämɛ bä ɣöö mac kɛl. Ɛ gari a i̱ ɣöö ba thɛrɛ nä ba nuŋ ɛ laŋ kɛn yɛrɛ bi nyɔk bok ɛŋɛ kɛl. Cä kuɛ bok bä riey nhial bɛ ŋu lɛl rɛydɛ. Puɔ̱ny riey nhial kɛ laŋ kɛn bɛ ŋu lɛl ɛn kuɛ bok. Tɛ riey nhial ya mɛ käm ni wei. Bɛ bok bɛ ŋa̱c jɛ rɛydɛ thilɛ ram mi lɛl ti thi̱n bä. La rɛy rɛ̈ɛ̈t laŋ kiɛn nya päl tɛɛn bä cieŋ ji̱ kɛɛl a ɣöö nɛnɛ la ni business in thi̱n kɛ kɛn la thi̱n dɔ. Ɛŋu bɛ jɛ thi̱n ɔ thilɛ ɣɔk tia rɛydɛ. Ɣɔk kɛ ka̱n rɛy cieŋ. Kɛn ko̱r yɛn i̱ wee kä Padiŋ dhɔaadɛ a wee bön Padiŋ yɛ bön yɛn mɛ bä bön Padiŋ nɔmɔ kɛn thaak wɛrɛ wä. Kɛn thaak caŋ da̱a̱r wee ben wä thiaŋ ti bä bön Padiŋ yɛ bön laŋ kɛn. Tɛk kä comment section mi a ca lar na wanɛ mɛ mi a thuɔ̱k. Nya jɛ seconded ba nyɔk lɛr ji̱ nɛy ti kɔn in te wi̱ni mi bäkɛ yuen duɔ̱ɔ̱r ja ci lɔ ben a kɛn ya ci lɔ ben a nɛ kɛ tuŋ Makal. Ko̱r yic diɛ la bɛ kɛ Makal. Thilɛ gua̱a̱m la bɛ thi̱n ca bɛ nɛ kɛ Bor la jɛ kä Makal kui̱ mɛ bɛ rɛ jiɛc bɛ kulɛ riŋ. A riey mɛ lo̱l lɔ buni ca gɔ kuɛ yɛn bia kulɛ ŋa̱c gaarɛ ɣöö kum mi naan te Bol Mel thi̱n, Bol Makuei kɛnɛ Gar Ko̱r Gatluak kɛ gaar jɔr lat kiɛn kɔn ɣöö jɛn ɛ kum mi thiec jay. Min kua yɛ lɛ mɛt kɛ jɛ yɛn panykun yɛn ca mi ɛ kum mi tekɛ luaŋ, tekɛ luaŋ mɔ wee buni ca bɔ kä päl lɛ gɛ̈ɛ̈t jɛn in jäli. Ni ni jäl kä but jäl wɛ kä yuay. Ɛŋu ca yɛ wä bo̱o̱ mi ram mi tekɛ ko̱r mɔ päl lɛ kɛ mɔ kuɛl wä buni ca bɔ. Banɛ kulɛ ŋa̱c ɛ wee kum ja̱a̱ni puɔ̱nydɛ mi naan lätdɛ kä kɔn ilɛ ŋu. Mɛ la gat da̱r rɔ lɔc a dɔŋ nɛ kumɛ nɛ mɛ jɛ la kumɛ mɔ bɛ kɔn lɛ lɛ kä dɛr ji̱ lɛ ri kä bɛ bɛ nä ni cap. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw nɛ rɛ nɛ ri kɔn go̱r kɛ kɛ cap. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kumɛ go̱r ni cap. Ca go̱r ni dhɔr mi thil cap ba. Kä kuël guiy kumɛ ɣac wee kumɛ Kiɛɛr. Kuël dee ni ti yiëë kɛ jɛ kuël kɛ lɛ päl ni dɛr kulɛ wä bök. Cɛ kun lɔ yiɛn kuɛ lɔ bä ri cieŋ baaŋ, bä wä ri cieŋ baaŋ. Caap tu te ram ni dhɔr bä thilɛ kɛ daw wä kɛ nyin kum tɔt tɛr kɛ tɔ. Cɛ lɔ jiɛn bɛ kɛ ben bä. Cɛ lɔ jiɛn, okay, rɛ̈th ran. Okay, cɛ lɔ jiɛn bɛ na ben bä. Ri cieŋ baaŋ. Dee kɔn guiy kum ni yɛ kum ɛ tourist mi ku tɔt rac ni caap. Kiɛ kumɛ mi ku tɔt rac ni caap. Dee ra kumɛ mi la kumɛ nɔmɔ. Okay, fine. Yɛn caap ti kɔn la ji̱ nyir wal kɔn ci ti kɔn ti cäŋ. Kuɛ jiɛn panykun, kuɛ jiɛn kɛɛl ikɛn ta̱a̱ jiɛn kɛ tha̱a̱ŋ nan. Nɛy ti duɔth tɔ̱ thil ri̱i̱n nhial thil cɛ bi lɔ nyuur kɛ Laŋkɛn. Kuɛ jiɛn wiaa kä kɛ. Kä dhɔr mi la cual i̱ Padiŋɔ. Kuɛ wä yɔ̱a̱n mac thɔwalɛ da̱a̱ jɛ yäŋ ni kɛl. Juɔc jɛ ba wä käp Gawär ba ŋa̱c yɛ Gawär kui̱ny. Bi wä ni riey nhial yɛn bɛ rɔ pär kɛ bok lɔrä. Bol Makuei kɛn Patut kɔn dum jiɛ gual mi jiɛ kui̱ kɛn. Wä jiök kɛ tiet yɛn gaat nyi rɔl ɛ wen ɛnɛ kɛ nyuɔr gɔŋ wan pal ni kɛ ca yɛ ŋäc. Mi ca ku go̱rɛ kɛn inɔ kuɔŋ gaat kɔn nak kɛ wan ɛmɛ. Bi yɛ gaat ɛ ti. Wuni yɛn nɛy tin kɔn ɛ la caap, tin kɔn la caap tɛ Padiŋ wuni wuɔc rɔɔdun. Wuɔc rɔɔdun jɔk Bol Makuei. Wuni ba yɛ näk ɛ Gabal diaal. In caap ti tɔt kɔn ya rɔɔdun ruɔl jɔk Bol Makuei wuni wuɔc rɔɔdun. Ba yɛ näk ɛ yɛ laŋä. Ba yɛ näk wuni Gabal diaal. Kon tämɛ Gabal ca lɔ yuan kɛ mac Bol Makuei ti thilɛ dee mi te rɛydiɛn. Kɛn tɔn ci ku lɔ gaak tɔ dee yi te ko̱r ni kä wuror thɔŋ. Lo̱k wä kɔɔr ɛn dee ɛn riey nhial ŋuc ɛ dee ni guur. Mɛ ŋäc mi jiääk. Mɛ kui̱ mi jiääk ŋuc ɛ dee ni guur. Ɔn nɛmɛ jɛ nan go̱o̱rä kä yɛ wä nɛnɛ bia liŋ, Nyirɔl ca wee jakä buɔ̱m ŋin ta̱ŋ ja bok kɛ nä kä headquarter dɛ kä Laŋkɛn. Thilɛ mi bɛ lɛl bä ruac thi̱n in täämɛ bäth kɛ ŋuam in täämɛ. Bä ruac thi̱n bä bi nyɔk käm yɛ kɛ kɔr jiɛn jɛn jɔk bä yɛ bɛ jiö min ci rɔ lat kä Laŋkɛn jɛ mɛn. Riey nhial jɛ bok cɛ nɛmɛ lɛl, cɛ nɛmɛ lɛl, cɛ nɛmɛ lɛl. Ɛ baŋ, thilɛ duɔl kɛ rɔ̱dun näk kɛ dual baŋ, ɛ baŋ min lätdɛ. Mi ɛ thuɔ̱k puc bä no̱ŋ yɛn täämɛ bä bä bi lar yɛ ɣöö riey nhial cɛ bok kä jɛ min cɛ lɛl jɛ mɛn. Tɛkɛ yaŋ mi yɛn ni yɛ tɛkɛ luaŋ yɛ waŋ bä bi lar yɛ. Kä ko̱r ɛ wee kä Padiŋ bä bä bi lat yɛ ɣöö ko̱r ja thi̱n kä Padiŋ. Ɣän ni jɛn a nɔŋ go̱o̱rä bä bi kam yɛ jɛn gua̱r wän waŋ mɛ bia tekɛ mal ɣän gatdun i̱ Biɛl Jiɔak la nɔŋ yɛ thok läri. Please la kuɛ share kɛ ba nyin kɔn ba kä kula wa liŋ gua̱th ni tin kɔn tin lat kɛ tin ram mi ci ji̱ luäŋ kɛ jek mi ci pan ci ma pan kä kɔk kä page mɛ. Kä Manuɔ TV bɛ kulɛ wä jek kɛ ji̱ bi friend ku jɛ wä jek ba mi nan la rɔɔdɛ rɛy dhɔaran kɛɛliw ba wä liŋ. Lärä dɔ̱diɛn bɛ wä kui̱ Gambɛlɛ kui̱ mɛ. Kui̱ Gambɛlɛ tɛkɛ mi cä liŋ thi̱n pan mi ca la̱rä thiaŋ kä ca la̱rä wärun. Yɛn in kɔn te kä Ethiopia. Cä liŋ kɛn official bär diaal tin kɔn la bär diaal tin la ŋa̱r official kiɛn diaal ti kɔn. Cikɛ jiɛɛr i̱ riak ni pan nɛ jɛ ma pan dee rɔ̱diɛn a wä matar wä kä Addis Ababa. Mi wä kä Addis Ababa. Kɛn official kiɛn dee rɛɛk nan, rɛɛk nan ca ku ba̱ny piny kɛn ca ku ba̱ny yɛ. Ŋäc yɛn ɛ leŋ bi lɔ tuɔɔk rɛw. Plan mɛ ŋäc yɛn ɛ leŋ wun täm. Cä ŋɛ̈tdan la yɛn a lat ɛ ci bär cikɛ puɔ̱t ɛ yikɛ put, yikɛ put ni kui̱ yiër, yikɛ put kä Abuɔba ɛ ji̱ ji̱ yi teŋ puɔ̱t ɛ ji̱ ji̱ wec mɛ puɔ̱t. Kɛ kɔr ɛ ca yɛ bi lɛl i̱ cuɔy bi nääk kɛn. Tarpa. Täämɛ ci official ikiɛn diaal ca rɔ woc rɛɛ kɛ ŋa̱r i̱ la̱a̱t ni diaal kɔn la la̱a̱t ca rɔ̱diɛn woc kɛn diaal i̱ jiɛn ci wä Addis Ababa. Ŋäc yɛn ɛ leŋ bi lɔ tuɔɔk. Ta̱yɛ yɛ jɛn nä cuɔrɛ tɔ̱ɔ̱c kä cuɔrɛ nin. Mi ca ku ba̱ny piny ɛ kɛn. Kuɛ lɔ la rɛɛk bä bia gua̱th länikiɛn diaal bia kɛ lɔ moc naath. Bi ɣöö thil ram mi lɛl ɛ luny jɔk. Ala bäärɛ ti yɛ yɛ la̱r ɛ capdiɛn mɛ juɔc kɛ kɛn kä Nathɛr kui̱ mɛ ni wal ɛ gua̱n ɛ kɔn. Kɛnɛ Akobo. Kɛn la wuɔc kɛ rɔ̱diɛn ba gaat wä tɔ̱w yɛ tɔ̱w ya tɔ̱w gaatdɛ. Yɔ ca gaat kulɛ wä tɔ̱w bikɛ wä luny jɔk ba ta̱a̱ thier bi la̱t. Yɔ ca yɛ ku bi näk kɛn ba ri wä bar cikɛ lɛ luny jɔk. Bia kɛ yo̱o̱ joc cikɛ lɛ luny kä yɛ. Täämɛ mi guic yɛn ɛn täämɛ mëëdan ëë ca lat jɛn ca lät kä yɛn täämɛ yɛn ji̱ Ethiopia ti la citizen, host community kä Ethiopia yɛn gaat Nuäärä. Cä kɛn da̱a̱n cikɛ jiɛɛn ca gaatkiɛn ca wee anaŋ ni kui̱ Abobo. Cikɛ wä luny jɔk kɛn wuni pa̱nykiɛn ca gaat kɔn ben kɛn manä kɔn kɛ man kɛ ŋuɛ̈tni. Ɛn ëë yan ɛ kɛn täämɛ cikɛ kɛn ɛ bi go̱r ɣöö bikɛ luny wanɛ mɔ kɛ gaatkiɛn. Ɛ jɛn jiɛɛndiɛn kä Abuɔl, ɛ jɛn jiɛɛndiɛn kä Akat, ɛ jɛn jiɛɛndiɛn kä Itɛŋ. Kuɛ kä moc kɛ ko̱r mi lual mi thil pek. Kɛ gua̱a̱th nan ɛ tëë kumɛ ɣä bi kɛ mɔn tëë dol kɛ kɛ. Kuɛ kä moc ko̱r mi lual mi thil pek cikɛ bi luny kä area mɔ. Mi kui̱ yɛn system bär jɛn system ɛ juɔc kɛn ɛmɔ. Ɛ ka jiök kɛn ɛ lɔw mëëdan. Ɛ ji̱n juc ɛ juɔc kɛ kɛ mun ɛn ɛmɔ. Kuɛ kɛ la nakä na yɔ ba rɔ wä yɛ bikɛ luny jɔw. Ci ka luny jɔw. Ɛ tɛm wä yɛn ɛ pal kä thi̱n inɔnɔ ba rɔ̱diɛn nyɔk kɛ dee ɛmɔ, ba rɔ nyɔk dee ɛmɔ ba yɛ bi nakä. Kuɛ kä nyɔk kɛ moc ko̱r mi bia kä moc ko̱r mi lual mi thil pek. Bikɛ jiɛɛn tawali cikɛ bi luny wanɛ mɔ Abuɔl ya bi caŋ kɛn. Bikɛ jiɛɛn kä Katdɛ, bikɛ jiɛɛn kä Itɛŋ, bikɛ jiɛɛn kä Wucuŋ. Bikɛ ti kɔn te rɛy rɛ̈ɛ̈ bä kä wumi ni ŋa̱a̱n an bikɛ jiɛɛn tawali. Wɛr wɛɛr bi lɔ̱ duɔth rɛydun ɛn a thok yɛn cia bi lɔ̱ liŋ. Bikɛ lɔ̱ a tiɛɛk kɛ kɔw wi̱ni mi tiɛɛk duɔth rɛy dä kɛn ti kɔn yɛ duɔth kä ji̱ Nathɛr kä gat duany kɛ kä kui̱n. Bikɛ lɔ̱ duɔth la nɛy ti yɛ kɛn ɛ yɛ tɔ̱. Thilɛ mbal kɔ lɛl bikɛ lɔ̱ a nuɔ̱ɔ̱ri. Ka jɛn ca bär ɛnɔm gar mi la nak ni mi la juɔc kɛ kɛ mi la jɛy kɛ kɛ bär. Ɛ jɛn thuɔ̱kdiɛn kɛ jiɛɛn ɛnɔm mɔn tämɛ kä Gambɛl, Ethiopia, Gambɛl bɛ luath dhɔr kumɛ ni Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kumɛ Manjaŋgɛr kɛ Buny wä rumɛ ni ti kɔn. Bɛ luath dhɔr run thil ram mi bi rɔ lɔ nyɔk kɛ lia̱a̱ kä Gambɛl 2000 years ti bi lɔ ben tɔ. Mi wä yɛn kɔ päl in täämɛ yia ku moc ko̱r mi ca rɔ ku bar kɛ mänkiɛn ɔ kä ya yɛn kä ca rɔ bar kɛn diaal män ɔ bi cɔl kiɛn. Bikɛ luny jɔw ba yɛ bi nyɔk kɛ nä ba plan mɛ dɔ̱diɛn nyɔk kɛ lɛni. Kum bunyä cɛ yɛ pal wanɛ mɔ nɛn yɛn cɛ wä biɛn wi̱n mi ma nan ma thilɛ mi bɛ lar yɛ. Wä yɛn kä juɔc bikɛ jiɛɛn ma ci lia̱a̱ mɔ cɛ ŋɔŋ bɛ la ni kun ca ŋɔŋ. Cuɔrɛ bär lɛ nyɔk kɛ moc purtha. Host community Gambɛla Nuɔ̱ɔ̱ri cuɔrɛ naath nyɔk kɛ moc kɛ purtha. Cuɔrɛ bär nyɔk kɛ moc kɛ purtha. Cuɔrɛ kɛ nyɔk moc kɛ can. Ɛ ji̱n jiɛn la jiɛc kɛn ɔ, ji̱n jiɛn ɛ juɔc kɛ thɔŋ mɛ kui̱ lɔ kui̱, ji̱n jiɛn jiɛc kɛ juɔc kɛ kui̱ Gaa-jiök kui̱ mɛ. Ɛ ji̱n juc jiɛn ɔ kuäär kɛ la jiɛc kɛ yɔ bi yio̱w wuth ni kɛn ba rɔ woc cikɛ gak na bi wä luny jɔk banɛ gaat ben ni kɛn män. Ba rɔ yio̱w nyɔk ba rɔ yio̱w ya wä guɔ̱r kɛ ma bikɛ yio̱w wä bi cikɛ luny jɔk. Cäŋ yio̱w wä nyɔk yɛ ciöt bar. Cä rɛ jo̱ŋ ni yɔt wi̱i̱ kuan. Bär rɔ nä nɛn yɛn wä yɛn kɔ moc ko̱r wä yɛn gak kɛ kɛn walɛ wee wä. Wä yɛn wee cɔl yɛn yɛn gak wä lat kɛ mal a bi yinɛ nɛ kɛ luny dhorikiɛn cikɛ bi luny dhorikiɛn. Mi wä yɛn kɔ päl inɔnɔ tɛm bikɛ luny jɔk ba gaat kɔn mi nyɔk na kɛn rɛy thɔr biɛli kɛn ɛ bath rɛy kɛn dhor. Cuɔrɛ kɔn lɛ nyɔk mɔc kɛ wathak kä bär. Kä wä gar bia lɔ cäŋ marta duel gɔr kun lɔ lat gɔaa bia thɔr biɛli kun lɔ gɛr gɔaa kɛ buny kun kɛ ma jaŋ gɛr kun kɛ kuɔmni kun. Ŋun ɛ nɔa bia business kun lɔ lat la ti gɔw. Nɛy ti cam kɛ ni man pɛlɛ an kɛ nɛ kuɔn dee kɛ ku buny ci ŋuan man pɛlɛ la kɔ buɔ̱ny in kuɔn kɔn kɛ nɛ gany kɔn tɛ buɔ̱ny mi dee kɛ nhɔk. Mi ya wä yɛrɛ dhorikiɛn tɛ kɛ buɔ̱ny, tɛ buɔ̱ny mi cieŋ thi̱n. Kun dhɔr mi cam kɛ nɛ gany thi̱n kɛ nɛ ŋa̱t kɛ gua̱ny cieŋ buny thi̱n a buɔ̱p a kɛ tɛ kɛ ruëëth ri kɔn. Kɛ a gɛŋ kä piny wädu kun nɛ nɛ ma te refugee ri kɔn tɛ kɛ thi̱n. Tha̱a̱ŋ dhorikiɛn kɔ̱kiɛn diaal tɔ wardan kiɛn thil ram mi cieŋ thi̱n. Ko thilɛ ben, thilɛ kɛ benefit mi jiäk kä kɛ bär ɛ kumɛ Ethiopia. Ɛn jɛ nan dee lar yɛn ɔ yɛn host community Nuäär ti kɔn ti kä Ethiopia. Bär mi cikɛ jiɛɛn rɛy riaak dämɛ Gambɛla wä ki cɔl yɛn diaal a rɔ̱diɛn woc i̱ wä Addis Ababa. Cuarɛ kɛ lɛ nyɔ no̱ŋ, cuarɛ kɛ lɛ nyɔ no̱ŋ purtha. Kuɛ kɛ däk ni ciɛ ni kiɛ rɛy cieŋ, ni rɛy cieŋ. Palä rɛk, rɛk mɔ ma ya gaŋ kum. Ni rɛy cieŋ, lakin gua̱th lɛ ni kiɛ muɔc kɛ naath. Gua̱th lɛ ni kiɛ muɔc kɛ naath. Gua̱th kɔn lät kɛ thi̱n bia muɔc na yap lɔ päl baŋ kɛ yak thil ram bi lɔ lät thi̱n. Ba yɛ thär kɛn. Ɛn kɛn kɔn ba kam yɛ. Ni walɛ bä luny jɔk ba yɛ bä kam mi na.